Baadiŋ Gambiyankoolu, audio foloo foloo be ke la meŋ ti, wo le mu ko, minister ye kayitoo meŋ pass, ka a fo ko Gambiya mansakundaa dookuulaa la joo be lafaa la. Alhamdulillahi. Bari n lafita ka meŋ fo NPP aniŋ President Adama Barrow, i ka a fo ɲaameŋ na ko, tahsabunahu hayyinan wa huwa ajimun indallah, walla huwa indallahi ajimun. I be kuwo doo muta kaŋ duniyaa kono kundiŋ ti, bari Ala ye a kuu baa le mu. Bari hadamadiŋ fanaŋ, i be natariŋ kuu doo la, i ye a miira fo mu i la kayiroo ti, bari a ka tara i la bonee le mu wo ti. I be silandiŋ kuu doo la, i ye a miira bonee mu, i ye a tara faŋ wo le mu i la kayiroo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, minister naata député buŋ kono. A ko a be mansakundaa dookuulaa la joo lafaa la. I ye kayitoo pass. Mansakundaa ɲaatonkoolu le ɲanta, mennu ka kodi baa soto, wolu le ye kodi baa soto koteke. Mennu buka kodi jamaa soto, hani saayiŋ wolu maŋ feŋ soto. 90% di Gambiyanoo maŋ tara dookuwo la mansakundaa kono. Ali ko ali ka meŋ semaasee laa deemaa meŋ to, wo be kuntu la le. Ali ko gaasuweeloo daa be kafu la le. Oto baluu koteŋo daalu be kafu la le. N baadiŋ NPP-nkoolu, fo ali ye a miira ko ɲiŋ mu NPP la kayiroo ti, bari wo le ye a saabu President Barrow, n ko i ye kuwo doo be jee, niŋ i ye a fo a kooma niŋ a ɲaatoo juubee. Biriŋ i ye a samba député buŋ kono, i maŋ balaŋ de. Niŋ a ye a tara ko NPP la feeboo le be ɲiŋ kono, sanji luulunaa, i be balaŋ na le. Bari i ye a loŋ ko inflationoo meŋ be naa koleyaa kaŋ Gambia, sansoolu daa je naa koleyaa, senelaalu bee je naa complain, fuwaaroolu meŋ maŋ tara dookuu la je naa bataa, Araabu taaliboolu buka dookuu ke Gambia mansakundaa kono, ɲiŋ bee je naa bataa, ɲiŋ le duŋ ka karte fayi President Barrow ye, woto ka President Barrow, ka moolu fandi President Barrow la. Ɲiŋ kuwo mu wo le ti. Wo le ye a saabu mansakundaa, niŋ ali lafita budgetoo pass la President Adama Barrow, ɲiŋ mu i taa ti. I la budgetoo ɲiŋ a kooma niŋ a ɲaatoo juubee. Niŋ i ko i ye ko budgetoo lafaa mansakundaa dookuulaa la joo la, i ko i ye ko haa. Bari muŋ ne be a kooma, samaaseenoo meŋ be ke la Gambia, a feŋo daa le be samaaseen naa deemaa noo la. A ŋiri naata jaŋ ne wuli fula, ali moolu deemaa noo de. Ali ɲiŋ meŋ kuntuŋ kuntuŋ mansakundaa secteur to teŋ, mansakundaa dookuu dulaalu to. Niŋ ali ye wo du kafu ɲoo ma nuŋ, ali ye a dii senelaalu la Gambia bankoo muumee bee kono, ka moolu sembentu yandiyaa la. Janniŋ i ka taa laa mansakundaa dookuulaa meŋ ko n na taxoo bee joo kaŋ ŋa laa. Fo itelu le fisiyaranta le, senelanta le, mennu ye a loŋ ko maŋ tara dookuu la baŋ. Mansakundaa dookuulaa meŋ be ko ɲaama fayilaalu, aniŋ doctoroolu mennu ye a loŋ ko joo maŋ siyaa, aniŋ poliisoolu. Fo ɲiŋ mansakundaa dookuulaa ɲaatonkoolu le fisiyaata wolu ti baŋ? Ali kuwo koolaa juubee le. Bari député le fele sonta a la, ye a endorse. Wo le ye a saabu n ko President Adama Barrow, President Adama Barrow, n be i kumandi la siiɲaa saba. I faŋ faŋ, mansayaa mu londoo le ti, mansayaa mu makaamoo le ti, mansayaa mu responsibility le ti, mansayaa mu kumakaŋo le ti. Kuwo doolu be jee niŋ i ye a fo mansakundaa fo i ye hani. Niŋ nte ŋa mansakundaa dookuulaa la paasoo la joo lafaa saayiŋ, Gambia diŋolu kontaanita, haa. N si a fo mansakundaa ɲaatonkoolu kontaanita, koomankoo hani kiliŋ maŋ kontaani, wolu niŋ i la family bee maŋ kontaani ite la mansayaa la koteke. Ntelu mennu ye a loŋ ko n maŋ tara mansakundaa dookuwo la, n ka baluu samaa dookuwo la n semboo la. Ntelu te feŋ soto la, n na tax kiliŋ ɲiŋ teŋ ŋa ali la joo lafaa wo la. Ali duŋ ko ali be n na taxoo daa lafaa la koteke. Biti ko taxoo le be lafaa la le. Fuwaaroolu meŋ be tubaabu di ka container feŋ meseŋ meŋ samba, a daa be lafaa la. Sansoo daa be lafaa la, paasoo daa be lafaa la, baluwo daa be lafaa la. Muselaa te maakoyi noo la koteke, tiyoo daa te diyaa la. So saayiŋ ali la NPP-nkayaa dookuwo, walla NPP la MP meŋ be looriŋ ŋa i ke i la député buŋ kono, walla i ye muŋ ne karaŋ, aniŋ i ye muŋ loŋ ne soto Gambia, aniŋ i ye muŋ loŋ soto Gambia government ye, aniŋ i ye muŋ loŋ soto Adama Barrow government ye, NPP ye. President Adama Barrow, a maŋ ke meŋ taa tubaabu karaŋ muto dammaa, wo dammaa ɲanta ka decision taa kuwolu la. N be kali saba ke la i ye. Ɲiŋ joo ali be a lafaa la. Foloo, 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 a te continuer noo la. Fulanjaŋ niŋ a continuer, a be koleyaa wulu la Gambia, koleyaa meŋ ye a loŋ ko i te naa feere ke noo la koteke niŋ i be wo koleyaa bondi noo la. I ɲanta soŋ na ɲiŋ na ŋa kodoo kuntuŋ kuntuŋ dulaalu to, ŋa a lee senelaalu la, ŋa a dii musu kafoolu la. N maŋ a fo ko NPP kafu de, n ko musu kafoolu Gambia. Gambia diŋolu, a UDP nka, GDC nka, APRC nka, a muumee bee le mu Gambia diŋo ti, wolu le ɲanta i munafaŋ na. Ŋa a miira ko mansakundaa ɲanta feeroo ke la ka fuwaaroolu sembentuyandi. Fo duŋ mansakundaa be feeroo ke la ka bannaalu sembentuyandi koteke baŋ? Kuwo doo be jee, londi te jee, karaŋ te, baa Kawusu maŋ feŋ karaŋ, bari niŋ n be politikoo ke, n ŋa politikoo ke niŋ Ala niŋ Ala teema. Saayiŋ i be politiki la meŋ nooma, i be bulariŋ meŋ nooma, i ye wolu la joo lafaa. Kabiriŋ ate baŋ, fo a la ministalu, fo a dandulaa. MP-lu, i ye Bella dookuwo lafaa, saayiŋ i ye Bella joolu lafaa. So saayiŋ niŋ i ye wolu la joolu lafaa, Gambiya fuwaaroolu mennu ye a loŋ ko bitikindiŋolu be i bulu, aniŋ Gambiya musoolu mennu ka taa loosila daalu la waafuroo la, aniŋ Gambiya musoolu mennu ka taa naakoo to, aniŋ ntelu Gambiya dookuntaŋolu, aniŋ Gambiya mennu ka container samba. N ko, President Barrow, ɲiŋ maŋ NPP favour de. Bii baa kiliŋ, ntelu be a wuli a fo la next 3 months, koleyaa bi naa Gambia, koleyaa meŋ ye a loŋ ko a si moo jamaa fandi NPP la. N ka a je ko UDP dipiteelu sonta ɲiŋ na. Niŋ i meŋ ko UDP-nkoolu maŋ politikoo noo, hey, i be neeneeroo le la. Niŋ i meŋ ko UDP maŋ a loŋ i be mansayaa samba la ɲaameŋ ne, politikoo, bankoo taa la ɲaameŋ, i be neeneeroo le la de. N ka a je i la MP sonta ɲiŋ na. I ye a loŋ muŋ ne ke sonta ɲiŋ na? I ye a loŋ ko koleyaa le be naa kaŋ Gambia. Koleyaa jaw, jaw, jaw le be naa la kaŋ Gambia. Aduŋ niŋ a laata Gambia, wo maŋ laa UDP MP kaŋ de. Wo be laa kaŋ Gambia mansakundaa kaŋ, i ti Adama Barrow niŋ i la mansakundaariŋolu. A porobuleemoo bee ite le be a taa la. Nte le be ɲiŋ wuli a fo la, billahi, wallahi, tallahi, a be ke la Gambia. Bari hani i maŋ karaŋ, i maŋ londi soto, i maŋ feŋ feŋ soto, mansakundaa dookuulaa meŋ be moo 10,000. Gambia diŋ moo miliyoŋ 190,000 190. Je, wo niŋ kayitoo ye naa ko i ye ko m be moo 10,000 na jooroo lafaa la. Wo moo 10,000 fanaŋ kono, moo 5,000 le be i faŋ munafa, moo 4,000 le be a faŋ munafaŋ na kodoo ɲiŋ na. Moo 6,000 ɲiŋ, wolu te feŋ soto la jee fayida, wo le mu mennu la dookuwo maŋ siyaa. Bari ɲiŋ moo miliyoŋ 1 niŋ feŋ bee, wolu be naa tarata bataa le kono. Ali ye so wo la ko sign. Joŋ foŋ hani cafaritoo le nte. I be wo sign noo la ɲaadii, minista niŋ kayitoo ye naa. M be moo danta la joo lafaa la bankoo kono. Bari ɲiŋ tolu be m be wolu naa duŋ na fuwaareyaa kono aniŋ koleyaa koteke. Ali sonta ali ye wo sign. So ntelu la NPP la MP-lu, atolu la meŋ karaŋ NPP yaa, walla Gambia la constitution, walla bankoo ka taama ɲaameŋ na. Fo ali maŋ wo loŋ baŋ fo duŋ, janko doo NPP ŋa ye karte fayi ali kuŋ. Niŋ ali maŋ MP yaa noo, ali bo jee. President Barrow, billahi, wallahi, tallahi, i la MP laasita de biriŋ saayiŋ i be i feelindi kaŋ. I la minista meŋ marata fankoo la bankoo kono. Niŋ i niŋ a be kaŋ kiliŋ, woto ɲiŋ kuu doo ɲiŋ de, i ɲanta a fo la i ye ko feeroo ɲiŋ maŋ beŋ de, feeroo ɲiŋ maŋ taa de, ɲiŋ feeroo ɲiŋ, ɲiŋ be NPP le tiɲaa la. Baayi a ye a koyindi Gambia diŋo bee, a be siñaariŋ a bee ma set, m be mansakundaa dookuulaa la joo lafaa la. Bari polisoolu be meŋ soto la a te siyaa la, soojaroolu be meŋ soto la a te siyaa la, ɲaatonkoolu le taa be siyaa la. So niŋ m bota wo fanaŋ to, bankoo senelaalu nte i maakoyi noo la, i ye ɲiŋ ne fo n na bankoo la foroyaa buŋo kono. Fonkoolu nte i maakoyi noo la, senelaalu. Wo le ye a yitandi ko niŋ i ko senelaa fuwaaroo mu be nte deemaa noo la. Bankoo la taxoo be lafaa la le. A ka munta ko a ye a koyindi le komeŋ ka a fo ko m be ɲiŋ kodoo meŋ dii kaŋ forcé naa guwa m be naa a taa la banku diŋolu le bulu la ka feŋolu daa lafaa koleyaa kono. A diyaata i ye baŋ, wo le mu. A guwaata i ye baŋ, wo le mu. So niŋ alitelu sonta ali ye wo sign, ali be President Adama Barrow deemaa kaŋ baŋ, fo duŋ ali be Adama Barrow tiɲaa kaŋ ne. Bari m be Adama Barrow faŋ fanaŋ ɲininkaa la. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ janniŋ a ka naa naŋ teŋ, kayitoo ɲiŋ a ye a read le baŋ ka a kooma niŋ a ɲaato juubee moo be laariŋ ɲiŋ kuwo daa la? Minista ye meŋ fo dipitee buŋo kono, fo ate niŋ minista moo kaccaa baŋ? A ko too taata a naata, wo le mu ɲiŋ ti ko, n deema ŋa baraka. So ŋa kafee fayi i ye, i gaɲeeta. Ŋa MP ke jee, i gaɲeeta. Ŋa mansakundaa dookuulaa sindi, m be i joo kaŋ taxi la. Wo ye n na kodoo fanaŋ taa ka a kafu a faŋ ma, ka a fo n ye ko fanaŋ kenaa baa to m be atelu batandi la le de. Baa m be n na kodoo fanaŋ buusi la, ali ye a joo, a diyaata ali ye, a kuyaata ali ye. M be taa kaŋ mintoo? Parti, ɲiŋ ne be parti samba la ɲaato baŋ, fo ɲiŋ ne be parti samba la kooma? N ko, meŋ be NPP samba la ɲaato, m batu ŋa wo fo ali ye. Niŋ ali sonta, Ba Kawusu ye a fo le. Niŋ ali maŋ soŋ, Ba Kawusu ye a fo le. Nte maŋ mansayaa, nte mansayaa la fanaŋ de, baayi meŋ ka hadamadiŋ mansayaa, wo te nte bala, tubaaboo karanta nte la bankoo kaŋ, wo te nte mansayaa la. Aduŋ feere te jee fanaŋ ŋa bo NPP de. Bari niŋ kuwo naata meŋ ye a loŋ ko a be n samba la kooma, m be wo fo la Gambia bee ye ne de. Wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP-nkoolu ye dookuwo noo le. I la dookuu noo foloo, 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 wo le mu ɲiŋ ti. Ka soŋ ka ɲiŋ budgetoo sign. I ye a loŋ i ye sign meŋ kamma, i ye a loŋ ko koleyaa be daa la le. NPP kaŋ koleyaa jaw. M batu ŋa a sign. Wo mansakundaa la problemoo. Ntelu la doomoolu, wolu maŋ dookuu noo, a keta wolu fee le, mansakundaa be meŋ kafaŋ itelu ma butu, itelu be saňoo silenda wo la butuŋ, i be kuti kaŋ ɲiŋ MP doolu la le, wo ye a tara ko ɲiŋ MP doolu ye kutu itelu la fo ka pare. Wo le ye a tinna ko President Barrow kooma niŋ kaaraa niŋ ɲaato juubee, i niŋ moolu meŋ ka discuss i la kuwo la. Doroŋ, doroŋ, doroŋ. Niŋ n siita, niŋ n na tubaabu karambaliyaa muumee bee, niŋ ŋa n na scale-oo daŋ ŋa a fo i ye, niŋ i ye a implementing Gambia bankoo kono, kari saba, Gambianoolu si a fo Adama Barrow niŋ muŋ ne senta ɲoo la. 3 months ŋa i so wo la, Gambianoolu si a fo Adama Barrow niŋ muŋ ne senta ɲoo la ɲiŋ bankoo kono. Hadamadiŋ kiliŋ buka duniyaa baŋ. Feeroo, tubaabu karandindi be ɲiŋ feeroo meŋ bee la le. Muŋ na i naŋ siita ye ne baŋ dipitee buŋolu ka araabu karandindi la kumoo fo? Kabiriŋ ntelu taalibe tiyolu baŋ, fo mennu ye madrasoolu ke baŋ. Ali ka meŋ karaŋ tubaabu karaŋ buŋ to, i ka a madrasoo to. A bee subject kiliŋ, a bee kuu kiliŋ. Muŋ na i la kumoo le fo ne fo Gambia baŋ? Fo wolu maŋ ke banku diŋ ti? Bari niŋ i maŋ i deemaa noo, bari i ye naa taxoo fanaŋ taa ka a laa i kaŋ, ka n na samaa senoo, 90% Gambiyanoo ka baluu samaa senoo la. Ali ye a koleyaa, wo le mu tuloo be koleyaa la, maaloo be koleyaa la, jiyo be koleyaa la. Feŋ wo feŋ Gambia kono a be koleyaa la. Tiyoo faŋ be a dookuu la, a daa te diyaa la. Ali angiri waafi moolu ma, dalasoo 2000, nte Bakawsu angiri saŋ, dalasoo 14000. 14000. Saayiŋ niŋ i naata fanaŋ, i ko m be tiyoo fanaŋ waafi la, teebootoo waafi la, maybe 700, 800. Wo to i la samaa dookuwo muŋ nafaa be jee? Hani nafaa kiliŋ te jee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala baraka fo ɲaato.